terug live tapu asta a program a cover na visani tapu atra sani le famitaki even kan connect baka en u connect baka mensen en zodoende dat die as ani kom baka le famusu de maar in elk geval wat staan er de boel eigenlijk maar in elk geval kom ik tegen apa aan even. Daarmee kan dit maar duidelijk en maar boe mensen. Ja mensen. Sorry voor dat die mensen. Usa kom bakken op het programma over Wisani. Want ik was even uitgevallen met alle soorten na dingen mensen. En mi wan me kusabi taki mi de bakken op het station. Nanga wan je tra zo toe. Pardon. En hopelijk ko allemaal kom bakken op het programma over Wisani. En sorry voor dat die. Omdat zij de wil maken een storing. Mensen altijd op zonde met opstoringen, zo lees je, maar nog altijd soms, niet altijd, maar soms. Maar we gaan dat even laten en Molibi Asaris even. En we hopen allemaal komen bakatapo apisitori dat pe baga. Maar mensen op radio Akonvo ben ik ook te luisteren. En mi beda to komba katapo sani baka mensen. Abo mensen. We gaan door het idee. Sorry voor dat die mensen. Ik probeer altijd dingen te doen en het lukt me op dat toestand heeft staan. Ja mensen, ik ben weer terug met het programma van Wisani. Ik ben iemand nog genoeg. Wotak Abraham. Tide wotak Abraham mooi tori tide brada sisak. Sonte kade uno sabi apisi disi maar. Asa is nou een bigi sani sa epsa uno. Maar elke basa motengu brada sisa. Lobby's levi, bribinis levi en bribita padana tata. En brasa you altijd in brasa is levi, altijd in lobby's levi, altijd in bribita padana tata en altijd waka na passi sa ye shi san de convo e soryu en sonte wilek libisma solisi bekis ala soort probleem en waka konta punu solisi. Maar loko sonte de probleem zijn kontranga en sonte sa inu to bransi sa amoy sa sa nu tewe tambri bita pusrefi tewe dusa omus du wan sonte a desotaki dati we shisani we yele sani we dusani sonte we dusana nga lobby sweetie. You know, uwan de boom, uwan yepisma, uwan douala so sani. Isabito, uwan langa wa anu. Maar so ta anu sa we langa to. Na anu dat o kapunu, na anu dat o dusana onu, na anu dat o potuna. A problema. Na anu dati sonte, stiki e waka konta, onkoloke wakat, ala so sani. En dan sonte wie brasserie, ja maar te do boom, a boomiti en no mo ponas mas do boom. Asana wan lei. Asana wan lei sa des mai fateru brasisa. A manipulatie dat a bigi manipulatie na te isa to brasisa. De mai dat te waman naki inom nak baka tra fesi me kadena naki baka mensen. Awan lei. Our manipulatie, omdat zij de. In luko bunto, je dubun. Maar die taki, abun sa je du itape. Ta yata krusma, yata krulibisama, ya dis dati, de no wanta kai moro, de no wan belly moro, of de belly kade, de belly na ala de belly you. Maar plotseling de belly, walisma mun de belly, if in de belly, de belly. Dape je moest kochitak, hey, wachti. Tide mina abe moro mina man giunu. Dat zo we bakangami. Dan je konu, de praxis tak kyoktiong. De luki libise kyon sang. Fosi mi be abe, fosi mi be do disi dati, mi be yep disi, mi be yep dati. Anatro visu mi be yepi. Maar la plus like next, ina abmore, kotak ina abe falen het we abe, ino ma yepi moro, want je zegt no man, yepi zegt chiso moro, boom. Dat zo'n te zo'n te wan waka gaten, ko accident ino wan sensi, wan sensi ara. Je denkt dat no,
Misle fe suku wan sensi. Pam ka dia wan sensi. A misle fe suke. De actis le tak sapsa anga des madisi. En je shitak de aba sensi. De ka jeng. Ma dine jeng. En dan het op bransi sa. Sa botegu jasu to. Eerlijk gezegd. Is eerlijk zeggen. Krintak na krilibi de mij take. Amatir misa gwa sabana. We take altijd. Maar ne bet ken it read the wal. Lukuno bransi sa. Agron tapu sweetie. Agron tap mooi. Maar libi sama to bransi sa. Libi sama sa ei fuka. Ei tangara unusolisi. Ei we access safe sasolisi with so much takyo. We this we fluk we do that ala so sani. So te we kosko voor ala soort fasi. Te wan sa no de. Na boom fasi. So te siken na kuno sa pa sikin meki. So te na ala so sani. Efsang no. La mo te wan sa bransi sa. Isabi sani sante hè. Dan wie altijd echen taki awan gewoon sani. Man awan gewoon sani. Te ye kari sama ko in you oso. Te ye kari sama ko in you oso. Kontang winswan wiki winswan 2 wiki. Smei kayu. En asan dati. Sonten. E waka. Committee in negatieve fase. Smei konta wan moon. 2 day. 3 day. Maar in de tensa des ma ik konta na YouTube bransisa. En trobi suma. Dan plotseling negativiteit van sma. En asa asmei waka. En fast ba karakter de. E chara pistat ko in you also. En a pistati. E make dat ala so san kampesa in you also. Te met dat also na PS3. Levam taka na trobi suma. Dan saip sa solisi. Son take inoma sribung. Je sribi, maar a jerstaki in sribi isha aschivi, wins wij sribi a toch is chiweri. Je luka also fi doti. Je kis korsu, je kis ala so sani. Okolokuna rokope. Moni ne kova, moni be wakakong. Plotseling, sane bigi stop. Dat je ebrak serieus, wacht je, sapsa. Na miduan sani verkeerd. Je go begi. Takanga de bigi saf mafiu. Sonte de piki, maar sonte de ne piki. Want sonte de wantaki je moest luku eigenlijk. Dat is ça. Asma din je osso. De gotak den din je osso, want dat de moro dan wansma. Maar tedes maar is het taki. De tak abra negativiteit vertrouwen. De luku alasan sa je doe. De nya alasan sa je abini osso. De drink alasan in osso. Sondro taki, hey, kom go by, kom go poti. Noti. You ne share asan dati. Maar asan dati, awan soort negativiteit. Wat a karakter vasma. De negativiteit. Sonte, asma se no sap dat hij doet de sanati. Daarom solisi sonsma. Te de kayu oso te de gwe. Je chi sonsma de was de oso. De kring ala zijn de oso. De waya a negativiteit of a boom. Sonte na boom, sonte na negativiteit. De waya gwe was de oso kring do ala sosa anga oso doa. Pasma be stribi de krima kabara of krim te kala de dekens ala sa sasma gebrek wasi. Dat a falok boom sani. Maar in het tense asmei kom, jullie libisma, je vieren na justing. Je vieren zo vaak, maar asanati, furu na sabasanati. Furu son, weet je, nou gewoon sanimar, nou lek nou, ano direct moet ik wel hebi, hè? Maar, ano alas ma basanati. Ano alas ma furus ma, abi son ten. De kayu oso,
Maar in ding, de koluku sa je op in also. De koluku van je lebi. Je verstaan? En dan zou je doen. We zou one day, we zou one paar uren. Maar op het moment dat die, een soort broeia tussen you, convocatie, in a dunguru sa unomashi, do rodape. Dan on fete fete. Dan on pousse. Zo dan def on pousse fete. Soms ma, te de kayu also de no mata. De kon even naar de gwe direct. Omdat zij de, a fasi fa you kon for sdon, pousse den gwe. Maar als zo'n te, if je vrouw, of je man, en kan na een man familie of een vrouw familie, dan je toch? Want je komt voor wat je denkt, maar vrouw zei, de komen voor wat hoorde en dat je abi of omgekeerd. De abi taki, de komen voor wat je denkt, dat je dem gwe, maar een vrouw of een man, hoorde. Dat ben je shit taki, you know, dat de komen voor je zou een poes den gwe, bigi feti. Of je bigi feri. Je fuga. Zo'n te gewoon, je kies wel een soort atibron. Maar je sluit nog sapa atibron op. Je verstaan? En dat in het jugu dati, dat je sluit sa e fira hebi na itapu. En zo'n te you can shit dat wachti. Sinds as man is coming also, mi gedrag zo mi deso, maar mi no bed deso. Maar dat plotseling mi deso. Je verstaan? Dat zo'n te you can go denki en takan aan de biggest man zo dat luku jana so epsa. Luku epsa. En zo'n ten so bransisa. Asan disi kan cha zo'n ten wat rijven contesten aan je partner. Je verstaan? Want dat you ook shato dis epsa. Dat no. Want soms ma de kon wiki. De kon today, de kon 3 days, dat de gwe, dat de kon baka. Of dat een hetra familie kon baka, dat ala de so sanisi echa in you want so to where de want you e shitaki mina vrijheid. Isabito, so thing you want do so ma in a man do of so thing you want go do ansani in a man de bikasi asma dape de do ala so sani. Zo'n ten de boom, zo'n ten de boom, zo'n ten you banga de, zo'n ten no banga de. En dati, chan so tu hebi na itapo. Je fire na shitak, wacht jongen. Pa, misti hebi, mi do so, mi wasi ma toch, mi do ala so sani ma toch, a problema diste. En dan plus le bamba teres ma gwe baka 1 week of 2 weeks so, je fire gewoon, ide baka lek pa bede. Maar in een goed ding dat wachti na asandisi chako na mi ede. Na asandisi dat zo'n ding mi weri ala ten mi weri mi wan don sribi herde mi wan do noti so sribi. Nyan sribi lek go kibri. Omdat zijde you know wan moxie na a negativiteit. Dat you elongo kibri. En zo'n te aan negativiteit de zodanig hebben, dat zo'n te je schrijft nog een chaos. Je schrijft nog een chaos, you want dat strati. Maar you know, maar doe not aan je bikasti, zo'n te aan use ma, na een vrouw of een mans ma, dat you know, maar doe not, want if you do je ja, naar mijn familie, dan je doet dit, dat. Nee, no want je een probleem dat. Je was dat. De liberfa de da imyama pisidati. But say you can beg you taki. Teres mari se kon, make the lip ala de negativiteit dat doro say. Teki krabasi, anga watra, begi. Tak teres mari kon, de no kanga de hebi kai tapo. Wat, lukuma taigu wansani, ano tes mai wakanga, anga, konvo, sa abi, problema son tenso, so tas bank, abali problema. Maar zo'n ten na yorka fasma na problema. Zo'n ten na gewoon a yorka van a karakter van asma. En dat betekent toch, you know, no man change asma
En asma no ma change tu wanda so asma de. Isabi abisma sa loptak negatif abratrawa. Sa abisma na feyanti. En mek trobi. E do ala sani. Teres ma waka ko na you also. Nanga de sende ki ekong. Ma eka you nanga lobby anga negativiteit tapio. En dati echa furu bruya kon lek. So then you can kiss problem nanga despase etan trevi. Nanga you egi chi. En dati na problema sa you lek libi sama. You know ma overcome asan disi. You know ma push asan down. If you push in tapa hoog sani, dan you know o kies problema. O kies trobi. Dan de nga je vrouw, je vriendin, je man. Of je tanga nga wasma samen. En desma wasma dat die eetje a problema. So tena useless visma eetje a problema dat komt toe. En zo'n ding. Wie ego suku na fuka say wakako itapu fu desma. Say wakako yu oso. Je go suke wa hetra fasi. Want soort asan dat die al moeilijk sani fu shi. Fu ontdek. Omdat zei de if you gaan op je ma kwakzalver. Ego bigite yu ala so sani. Wat a pisi dat die awa falak pisi sa ekibri. Awa falak pisi sa ekibri dat die you nooit op praxis na so ansani. No, nooit op praxis asante. Yo praxis tak yo muna. Misching mi doan san verkeerd. Kom go luku sana sanati, kom go waswa watra, kom go setwa nyang, kom go setwa begi. Wat you know say is cheweri. You know say ear strip alalisi. Dan you op praxis ala so sani. And if you demoro furu taki alasan fu you na konfo ben yo longo luku konfo pasino masani na let ina oso peyeta a problema de na de sma san kai in you oso fu wan short wan long thing wan kort thing so lita wan de waka konsilis na wan par euro no de ko ina par euro na wan bruya wan pam luku tep te negatief e wakako. Akasa in seconde a negatief. En dan nakibam. Anakiba. Is op zo'n thing. You brother, you sa. You omu, you tante. Suma ook. Kayu. Dat is kayu na altijd wat probleem de. Of tega je ma. Altijd jangan je mij krutu. Of tega je pa. Altijd jangan je pij krutu. We tak even bakataki. Problema de baka. Direct bro. Despada tito brasisa. Abete no kai oso. Because tereka oso, you brude go look to one the one make trobi. And ala tende no one, you must arti na de no one arti you. De no one arti seriously. And dat pena a negativiteit. Want you, to, ide korus lafi, ide lobby fasi, ide sweetie fasi, maar, teres manat e wakakayu, a lobby a sweetie, a safati sayabi. Ik gwe wanda je ate bro so dana so te so te wana kasba pur of you ya kasma ma buvi atino wan dwa sanati. En dape je bigi I brude gwa lok tu kade. I sukre gwa lok tu. Ala so sana ifsa. Dan motegu wan san bransisa archibu. Te yusa pas ma karakter takruto. Mineta libe na wase. Mataka ye mar suku meki ano kayo so. Ma eva kayo so, if stelis le van soort manier op, takran is even boom, is abito, tak a negativiteit fu asparati, no waka kangen. No mek asba waka kangen a negativiteit in you presi. Tapijari, in you oso. Want eva kon, obria yer oso, obria alasani, obria jari alasani. Kota you na obia sama toch. Dat zoals ma waka ko. Ika sap sayo du no waka. Ya taparo ko sena takangas ma iva ensenegwe. Tagwe ikashi alasane gobu. Daarom te we gwa presi toch spa. To bransisa. Sabi asandisi.
artibook. Sabi taki, te waka wansma, sabi asma chunso. Masa wansma 100%, niet eens 50%. Sabi asma chunso, en mek zeker taki asma na negatief, ana takru prakseri, ana ab no wan low in de competence. Omdat zij de bransisa, asan die toch, a negativiteit, na leki toch, yo go do een zaak toch, iniwan sa yo go do. So good that you want waka go. No gwanga disi, no gwanga dati. Ja, dis na mi stanko, dis na mi dati, dis na mi dati, dis na mi bra, mi pa, mi sa, sisa, omu grandma. I mus de 100% tak as ma disi eka nga yu anga lobi na nga switi. Want furus magwa obia presi to. Furu waka gwa obia presi. Maar des massa de waka go. Negativiteit ting den furu. En zo'n ten kon voor vasti. De no do sansa de musu do jire srefi da de kanga yu. Na lekte wan obia sama. No busro na fasti. Da wan go do ago yepisma. Na lek samsa na obia manasra na kondre. Na me lafu. Ma lek samsa na na penasra na kondre. Ama langa go waka iwan sani pa kolase libi. Eva man dati bede wan true obiaman to. Samite no bomitange. No, anobimitanje. Omdat zij de, ik zou met tegen Tabransi ze altijd, ding konfo sa you abi, sa na tata podio, ana trobi sang in alla ting, do verdedig abuba. Do verdedig abuba 100%, dit op het laatste moment do fetti. En dat trobi fa do dwing, maar do dwing. Omdat zij de van betakken en dat ik verleden week, dat ik de konfo no one lasti na buba disi bikasi de no sap all thing do ko baka iwa buba. Dat tede abwa buba do verdedigen in alle ting. Daarom de na je begeleiders. En zo ansani no mus be pasa. Eva bradisi be artjen schrevi. Eva be artjen no mo inschrevi asani is no bossa. Maar in elk geval, daarom ton brasisa. The biggest man for you in you also. You sting. Ei takanga you. Ei sorry sani. Wat moet you want sani? The rest man is waka kon you also aan negativiteit. Of loan to you. En waka you pay go. You konfo. O altijd juwan marti. O sorry wan sani. Sontao de bon biggest sani. Sontao de wan chisani. Maar een maatje altijd te komen. En je viert dat ik wacht hier. Je viert dat ik me wakker als maar die bij mij gaat idee. Maar zo'n ding, des maar die zo dringend. Ik dwing je nog maar voor kan je. Ik dwing je omdat ik me kan also yo. Me kan lukken voor de lange uno miti bla bla bla. En deze is maar ik push deze voor kan je also. En dan zomaar. En zomaar. We zien een actie, maar de pussy de actie toe de lazy politie. Look boom. Sanopsa. 100% sanopsa in je also. Te kon. Fos de gwe. He grota pusap omensan yabini also. Ho grota pusap in yanyali sanga soutu. He grota sabi dat inega roko. He grota sa dat je siki. He grota sa sanebare. Allah sani fu you adaptadoro. Apotadoro. Ata kada te gwe. E gwanga hier oso. Hier oso e gwanga. En dat sape sanga you. Yo fearing. A hier oso sa alalis ma seten you oso. You chin, you grand chin suma de. De allemaal lo fearing. Do fira squeezy. Do fira heavy. Even some brasisa.
En daarom to brasisa. Mine tak dat ino charisma kai oso. Maar im sabi fa je go om na ding. Im sabi fa imus verdedig je schreef. Sami wan tel guti de brasa. De san disi waf luku in de pisisan disi sa efsanga yo. Luku de brasa sisa sa de waita. Te wan samsanga de sa persita asana mi. Asan de wan san de mek smakai de oso. Want de resmak des negatief kare de sa persis. De sa persis tak na das maar is kam oso. Disi. En de bigis maar is zo de tak luku so. So te je kisa fitak mi do so. Maar so te no sap sayedu. Maar de kove te go do so. Moka oso chinso. Say de ino sabi. Troy chiwata tapajari. Troy palam chinsi na oso for you. Do this, do that. You're doing, maar you no sap say de. Maar so te furu lisi kove ne te isa de say de do sane. No, de te go do this, go that. Dat klakes. Klakes. Maar dat you know, moest go denken dat say de bakadati, so ensemble, des maar is kam oso, en bakadati, me kisa firi fu do so. Wansan no debu anga des marisi. No wansan no debu. Omdat say de brasisa. Luku wile kribis mato, met dat altijd. Abuba de, ayoka, de konfo. Ayoka nyala sani, dringa la sani, shala sani. Maar son ten. De konfo dape, fu koti na negativiteit, fu puru na ogri praxerisa ekonyu ede solisi, en fu meki taki in ekbo potap apasi sa imwaka, sa waka. Want dat na santo, apasi sa waka, mus de altijd na fasi fa na tata poti. Fa musude. Ini wan san sa kon, de konfo musuku altijd en de mus do altijd fu pur apis dati tapapasi. Fu mek sorgu tak abuba de ina boomfasi taki negativiteit ne kon suku broken of suku meki agwa sabana esesi en taki hebi no waka kone tapo. Want eba buba siki, if hebi de, dan no mbama problem. Da sonte abuba solis na mandu noti. Na leki sonte in alatente wan kirfodu de shitak altijd de konvo e semboskopuko, e sorry sane. Want eba kirfodu de, dan de konvo no man yepi furu, fa dem yepi you. De no man waka, fa dem waka. Want a pisi dat blok ding. Na lekte in familie, wan bakru de, ma bakru nos dombu en yuna nga bakru no mekwa kofu. Anga de trawa ina beretu, ina oso. Dan dape ye shitaki wan feti problema de. Daarom son te chisa ay bari, ay waka ko dwala so sane. Omdat zij de ano potna fasifa mus de. De no puze tak lukuna soyu mus de. Want alles leisi, teresanda de sabi depressie. Maar de no wani. En so wan ekafesi. Na so ade sonte anga libisama, ate de wan kong play you basi. De kayu also, de wan te yi fine bori, de wan te yi fine myang, de wan te yi otem do disi, otem do dati. Maar you ai shentak na gewoon aan sasma dit. No. Uno meka sanat gona takia na sasma de adit I want do that. No. In you also you na you basi. You na you basi win sumaneng. Ana trobi you ma you pa you sa you bra you sisa you omu you grandma sumaneng. You na you basi. No mas manoka komple you basi in you also. Pay sribi na you family. On that side, if you make that isa, fire the basi abra you slave. And they convo say you happy because you na basi for the convo. Fire do that. They make one libi sama. What kompote wa yoka kona you also
kopla yu basi no. Kote ya ino mi ko matok me kayo so, mina trobi. Imo pa dolo tem na babab imo pi osto so. Yo nak bamba baba ino ko mi osara. Ana trobi vi ki herbiti no ko mi oso. Wa mi no kario. Mi te da kinop ko, de no ko. Ino ko. Ana trobi fa, omdat se brasisa. If you make alibis ma ko, ino sabanga say ko in you oso. Ino sab say chakonji fu you yang fu you dringi. Ino sab sot panyi e chakonji you sot krose chakonji fu you weri. You ching, you gram ching, you man, you vrouw. Wat moet je wansani? Libis ma abdriai. De meta pet dibrine go libis ma go. Asade, ma uno sap dibrine basta hela ko. Ma wataki. En daarom dan brasisa. Je moet sabi toch. In optie zag gemakkelijk of gewoon. Ja, nou gewoon sani. Ja. Na lectation ik kies wat boskopo. Na gewoon wat boskopo. Isabi toch. Kade mi nya furu. Mi bere be furu. No. Te je tak dati. Dat wan taki. You ne vertrouwt op de bigis mafia. Ina ba vertrouwen in tranga na de tapo. Want de chabumbus boskopo konti. Maar je dacht, dan na die. No. En dan zo we go aan libisama. We vinden dat ja altijd a sadis de zo, of altijd a bradis of altijd a madis, altijd a padi, altijd a grambadis. De altijd a klaulosani. Yes, je laulosani, maar taas mij taki, als man niet taki, als man de ernstig. Maar je praxeer ach na papakas. No. Na lekte ons maar taki o duso. En dan lees je taki o doe. Want deel ko doen. Want deel ko doen. En daarom je moet de altijd tapie hoeden en voorzichtig dat de staan dat niet passa. Want je nooit want de staan op staan, dan in de altijd waakzaam. Desma kai oso no make de waka ala presi. Sroto you camera doro, sroto presi pe no wans man of go. No tak I ben voor trouw, no. Tata la si voor trouw. Euros, euros de froisi. Euros de froisi. En dat zo'n tijd dat je ano de Canada. Maar zo'n test. No kan, des man, as man no boons maar die no. Libisama. Ze zijn in staat van alles te doen en alles en wat. Goed zo, goed ding. If you brother, if you ma you passisa omutante kan, nu samsuma kan serio. The last time sang. Wan libisma ay do alasani. Fusoso taki den kong na den sade wandu. Ran libisma. Ma furu libisma na so de praxeri. Ala libisma e praxeri den. Me. Ano wan takru. Maar if you gebruik me, fu do trouwang, ogri. Nou, wan takru. Want libisma ik doing. Ja, mogo lekta saf me op. Mogo lekta braaf me op. Dit is geen plain. Mogo sukwa moni dape. Want mi wan ap so. Want mi wani. Isi sa isepta. Mi wani. En dape kon toch. Asane go mi. Tere kai oso. Na so de luku. Asoro kote you wan leifu an trawa. Na negatief dape. Dat is een test dat je zo ne denki. O placenta. Yon sana so asma dat de na so. Mana le e faterio. En te taki na. Yon. Ewisha erste so is de krei bij toe. En moet je ons attentie was mij krei. Esse son ten to. Eso zwakheid daar zo. Wat zwakheid doen dat. En zo is asma so is no ma yepi. Asma no ma yepi, omdat zo'n te, asma nya furu,
En furu negativiteit denen tapu sa waka kone tapu sondro. Asabi. Sondro asa pa mopo. Aka mopo famiri, aka mopo fu a vrouw, a man, de ching ala so sani. Aka mopo fu te abra watra ko abispe. Famiri, vrienden, omu, tante, disi. De begi disi, begi dat me fayo tapu down this, down that. Ala so sani. En de potetap you want. You na abuan to. Aso ugenam de buan. Wat moet hij wansani? Anotea sarati disma ya ibum. Na bun sani na ya wan bunsma. Ye yepi. Alate obrokei. Obrokei sra fi okone kwang. Okona neti en onaki bam. En tan naki sonte noma oppo solisi. Inoma oppo. So ya kari fu yepi noma kong. The very spasa I kari kon you also fu yepi de noma yep mi noma era mi de so far away o take me ometeng. Ma lukuno ikase no money ko jida mo suku te kwa wan bus of mo suku wan taxi of mo do this mo do that mo kayu ai da mo koluku fa ide. Isha dotis dento. Yesiki matanta ete de wan pulsa na anu. En you be de wan opi oso jiden. Jiden ya jiden dring ala so sani du jiden. Ye pais kore jiden chief den. By krosi do ala so sani. By ala so sani. Maar te you daar no toe. Dat toch de suku voor voor you. En dan no toe asan sep sang you na de meken. Na bikade ede. De hebisa de chako potap you. De negativiteit. En nakyu no. En nakyu hebi. Korukorsu. Soten burlek walok tu. Soten ye sribi ma te wiki toch. I sribi kare sebi urulanga. Herteng. Te wiki toch at yes ino sribi. Ishi da weri ete she hati. A yesis ba foi. Te opote wiki. De je prakseri. Huh? So te kanda kovo. So te kanda was madumi. No. Ayu eigi. Sa you kari you osoko. De duen so down dat you self no sabi. Na tak no mo de taki. Anga luku. En tak abra you e do ala so sani. En so te de wakakanga. Sansa de go tek den srefi. E kanga de in you oso. Dat de sanati e chaburia kon in you. Presi. You ching, you grandpi ching, alasma, son ten say ten you also. Teres marati waka kone also. Da her also bigi siki, plotseling. Da je acties hebt, sa dan moet je luku so. I eden naki ena so. No kang. Den naka boskopu gwe. Wat je preni tak, no kang, ano mi grandma, ano mi grandpa, ano mi sa, ano mi oma, ano mi da. No, ano mi beste vriend, nu kan doen van no, yeah. Je komen voor poten je ede. En sorry, na 100%. You know mag God denki moro. You know mag God dege moro. You must take the stappen. Actie de kom sami must do. Fabrikan pour a problema disi. Want alla problema abe lusu. Dat you have to go and lusu na ajugu. For your doing, adena you. For the biggest mouth sorting, adena you. Maar I must doing. Anofasif anatrobi fa. Anatrobi ook kontranga over. No. Wat je mluku tu. So te desmalati. Den wame kika yo so. Teta ibo ko luki. No, spano ko mo kayu. Mi o kayu na kong. Mo kayu mi no da so. Ik ga niet thuis zijn hoor. Of te waka ko baba. De bel dat je moet niet komen. Ik heb bezoek. Zo. Kom aan trade. Moet je o team kom.
Mote kon. Of u kamit obita strati. Komiti so komiti na train station, komiti na bus halte dape. Komiti na woyo. Bane me kika eso. Wat ano wa make you konshi afas fa libi, wat asa lukuto mote wasa. Te igoto, im lukusma. Te da money of te da afsani. Dene te igi no make you sabi. Of te de sabi taki, no, mi no kate asma, want de praxi ati asma fu me. Of as mo do so. Omdat zij de sansa den schrijf edu, de praxis altijd want trouwen kan of do asem zijn want dat zo de denken. En dat de do. Dat de chialasma taki no. Dan is met het ego actie wansani. Dat je tak no de no abi. De no maka je no ka je piu. Maar de no wani. Want de sabi de leisa de taki. De sabi tak you I gebruik yo do asemsan sa den e waka e do. Asemsan ni. En altijd do actie sa di. Altijd do acties vragen. Va dis, va dat zo, of va alla leisi. En de actie do actie alla vragen na fu chinte na einde de wan sabi. Say de wan go do sa ye do. De wan furu sa you abi. Of de wan broko sa you abi. De no wan im abi. De wan abi. De wan dialoog toe. You know mag dialoog toe. Anatrobi. Ik moet ook altijd. Soms maar. Umas mama nengre. Ala toe. Tere na man. Tere na vrouw. Of tere libi ne gobu. De no wan tak you libi. Ala trobi na neef, tante, oma, grandma, papa, mother. Ala sotus ma. De no wan you libi moet de. Lek va de libi de. Broko. Of winsva. En dan altijd ook ons score. Ja. Als maar dat no boom. Je no buy groente dat je no buy disi, no buy dat je want je no man buy. Ze de rejo want dier wagi. Ze no buy gewoon wagi. Negativiteit. Zij de mij doen zo. Zij de chinse weer zo gasko. De nou weer gasko zo de kado zo. Zij de je de money voor gasko want je de brede baba zij de money baka. Omdat zij de no man do asansa je do. En de suku broko you. And if you waka go in the passi, na mama problem je produce refi. And if you krutu en je waka aan de smanisi, na hebi ding, e kom broko you. E chasiki kai tapu. Ala so stam kasanga you. Ala fasi. Ma te you arti use refi. En bribi tapu use refi. En lop use refi. En bribi tapu nanatata. That you can formate the sandisi. Ik kan put the sandis awan say. Oh, this man is tap asta telephone. Hello, Faiko. Idena abung. Ala say go boot. We dey wan takla. No, mi na tell me do so. Ya anga telephone ade. Tede tak ino mataka ade. Wiswa wiki e belde. Ina mo da fe anti. Wiswa wiki e belde. Kom bab. Tela otemi kakayo so. No ino kakamo so. If they is in the plane na spicy. No ino kakamo so. Say mi no wani. Say, me no wani sang anatrobi sang. No, me no wani kamoso. Ko oni te ide play. Ino make you want dry abreng. Wat me ka dayo kistrobi. Ite tak no me no wan kamoso. Enough kamoso. Klaar. Want if you go on dry day da moro do sukuan fasti fu tak negatief moro abra you. En dat if de tap takanga you amoro bunto. Amoro bunto. Iversta. Wat you sabi taki te asmadisi te desmadis waka kayoso. Na problem kare de kanga de chin de che jompo ta pisturu pe you chin e jompo ta pisturu. You che behave sapta am challenge serefi. Maar tere waka kanga de chin de loina oso broko sanini oso kare sanse ap ome yari broko. Saneng na negativiteit ape. En teetjes mij wat kan de chin doet dat ding. Ik doe alles zo staan. Na vast van aan mijn quick ding. Na vast aan mijn chat ding. Want je sabi, te je wat kan je chat te je gaat op je zit rustig. Je raakt niets aan, je eet ook niet. Moet je kan jongen staan op je. Maar in een long in is maar zo. Je gaat niet één tante je omhuis rennen.
Je kan niet bij oma naar een hele duala sosa. No. Je kan qua dorosi. Maar misala pino, maar broko sa, je kan daar dorosi, je kan lolo, maar no ina oso. Maar klasma, anga de bogo na de ede. De ne de chasante. No. De lukule chin sosa de du, de ne tak no di. De draai de ai. De yes do erger you schreef. Je kuku. Maar je praat, no, dit nami nechting, nami saching, nami omuching. No, stop angasati mi oso. Hey, say do. Saka. Iwasta. Dat go no dat. Ja, John doe dat niet. No, John. Tapa saan dat. No do. En daarom te you up te you den you oso. Ino meki sama kople you basi you oso. En ala san se firi importadoro. Intaki nom libeng. Je praat dan atel bron dan nee. Wat aan jou fire later. Wat komt dat des maar gebroken TV voor you? Zij bij kan je $500 of $600. Ik denk als bouw ja money. Do kote dat mo buy one baka kan ik pas bij elkaar buy one. You know what I'm saying? If you let it change your manieri, dat no bopasa. And if you san etena also, siasa na posa inobar, ilibeng, at are you schuld? Dan you dat probleem no. Dat if je liever man, of je liever assumi vrienden, of suma wat, taka also na probleem, of het. Mi be bari de chindisi, mi be taki de chinom kamoso, maar je mek de chikamoso. Mi tell dat is son of kam also, of je brother, of je suma kam, mi tell you no mek de kom. Dat je praxis taki, a man of a vrouw, no loop de familie me. No swade, ano dati. Omdat zo'n te, a man of vrouw of suma e she. En sabi de spadisi. En she furu sani. Je praxeri, no, brasisa. Libisma, abi veel karakter. Libisma, ververi. De pusu altijd, en de dwingen altijd, en de luku opvallen de kan, dusa na you. En dat nasani. Libisma adet wan probeer test trouwen. O tranga you de, o swaki you de. Sami kan duanga you. En dat if unu, brana sisa, ne ati uns refi, ne shisa ni boom. Toch? Dat was don anga furus chati, weri, sanne govade musugo, sanne tapu, omdat zij de we horen bezig aan furu negativiteit, we denken aan positiviteit. No. Zo schrijf je. Aan het te, you schrijf je, en shisa ni nasade, na te kom voor shi, en te actie komt dat, luku schrijf sa ja so jimi. En dat te den sorry schrijf je, aan de ai, de kan sabi tak ai, no. Dit is true. En in een mekje afgelijken tussen familie en geen familie. Allemaal na wang. Allemaal na wang. Contract van mijn broer. En geen in een dena familie. Allemaal na wang. Allemaal in allemaal na wang. Want amoro de wan sa you sabi. Na de moro de wan sa kai also e do sana ayo. True. Wan brother was sa no dena familie voor you. Dat I teri so dan I do ala so sani dat you say that yo sam mi e pane do so ma ama abigi ma da pena sei I tak so suitanga mi I sol mi sani ishi en ton branchista daarom anyone libisama ana trobi so libisama so langa you langa de bigis met dat luku ika go nanga smarisi ika arti jaso dat je archie. Tegen je oma also, you grandpa, you sa, you brother, you nephew, dat you step pikita
luku bunjaso. Wasano de bunjaso. Inom tak no, na mi nek, na mi omu, na mi disi, na mi dati. No, no, no. Te you chipik you tak. No. Wasano de bunja. Dem opi ay luku san de bigis pa wan sol you. Poti yesi arti. Poti aye luku, poti no se smeri. En luku sa ye taki. Tere kayu osotu. Luku fini. Arti anataki. Arti ataki. De you sre foshi. No affront to you srefi. No poti you firi na wasei. Yan you sre o firi te wan smaka kriati. Na tapu you da in you oso. Yo firi. Fosa asma dat kon yo sabi tak na brada of a sisa disi. Na omu disi of a tante disi. Akan kamoso. Mi ka liba oso en mi gwe liba oso je. Mi sabi o wakanabo. Wade konvo o ji na pasidati. O soryu na pasidati tak. No, ina frede ja. Ina frede ja. En dat na wan sani sam you anga you srefi. You nanga you srefi. De na wang. You nanga na tata. De na wang. En dati ya bifa nodu. En dati na 100% na pisi dati. Ano afu. En dat zo. Je verdedig. Je tap je osso. Voor de negativiteit. Want voor dat ik hij kies boom firi. 100% fireko. Maar sansa ulop do. Misrefi. En we vergeten. We dege. We denken alla soort sani in plaats u denken van apisitori dat de. Sawe shi, sawe yere, sawe smeri. Zij wakako in uno. U egis refi. En daarom bransista. Sa montego. U de vallen voorzichtig. Sawe lipko in you osso. Pe je sribi. Nanga in you srefi. Le klibi sama. Le ki konvo in abuba voor you. Omdat zij de. Yabi ala so siki sa I kan waka kontap you. San meki abuba. De wan fasi. So tena gewoon wa grip. So tena gewoon wa edati. So tena gewoon stiati. So tena gewoon weri. So tena gewoon inomasribi. Ala de san dati. Abi te maken. Nanga sang. You de bezig. Anga. Sang. You. Sang de alone to you. Iva stabra sisa. So ten sani e waka kong. Mai teksoli si wiki. Moon voor dati akadoro. En daarom altijd. Te wan saif sanga yuto. Je moet altijd lukken voor in je leven. En want today of een week na baka. Lukken sam sa. Lukken anga suman you be waka anga sa you be do. Sa you nyang sa you dringi. Dat je sabi. Para. Pe apisi zanati. Pe apisi. Weri. Hebi. Sa e waka e bruya abuba. Dat je sabi. Omdat zij de. Willy Bisma. Wala mala abu egi karakter. Wala mala abu egi konfo. Wala mala abi egi buba. Fawe charing. Fawe potena fasi. Wala mala. En daarom samen want tegen de branche sa. Lobby srevi, bribi nu srevi. En bribi tapu anatata. En sorgu taki. Opi ai e luku. Do tapi ai. No tapi yesi. No tapi noso. No tapi mofo. Ala ting. Takanga yusrefi. Ala ting. Kiusrefi ting. Fu takanga yusrefi. Anganana tata. Ta yusref oshi. Minetak ogo 100%. No. Maar om meken kinso lekti you. Dat you kan verstaan yusrefi na fasi. Dat mi bon juno tide. In een programma tide akon van na wisani. En de pamitaki vandaag is 10 mei 2026. Ik ben iemand anders dag Ginofien. Obia man Ginofien. Kantasi obia. Mobofu para committee te kauna.
Mi want tak wala mala grantangi. Du teka tempo ko arti a program akofo na wisani en dat uschakel kom baka tapu na a program tijdens a begin wan story bij de en mi schakel over en daarom mi altijd op een backup taki if wan samsa dan mi kan schakel over snel en me jumi me tak pardon voor a pisidati maar mi breita ku ala mala waka kom baka tapu a pisidati komi wacht adjust mijn batterij op de jas te passen die mensen. Laat me snel mijn power even aanzetten mensen. Want mijn Shiwan niet. Ja, programma tapo. Mijn Jacques zelf staat maar gelukkig heb ik dat opgemerkt en gelukkig na einde bijna van het programma. Maar kom je baru dat de brand is dat aan de tapo. What is that? There is not sufficient disk space to continue recording. Okay. Dat means I've got to do one in a PC dati. A recording tapu. En ik vind het zo jammer. Dat ik recording tapu. Maar in elk geval. Kom je baru dat we een beetje odi dat kom je met mijn bril. Waar is mijn bril? Per voor idee. Mijn moest dat. Oké. Ja mensen, ik moet even mijn bril gaan vinden. Mensen hebben mijn bril. Namelijk heb ik mijn bril juist mijn bril verdwijnt. Ik ben lazy. Maar dan wil ik versteren me even. Maar ik zoek even naar mijn bril mensen. Pa bril, bril laat zien. Ik weet nog wat ik kan aan mijn bril. Elke paar mensen, kom je lezen. Even Protein, Bernstein, Odi. Frans Caro, Odi. Tracy Dorp, Odi. August Favoris, Odi. En ik zie Donovan Musi Odi. En Kent Odi. Dat kwam ik tegen op YouTube staan. En Robbie Morgenster Odi. En dan hebben we Jayla Coron de Bach Odi. En Karen van der Veer dat we in Uiterlo Odi. En Kent /4G Odi. Melan van der Veer moet dat naar zwaren met vader Odi. Nessa Lewis Odi. Sonja Boerstam Odi. Sandra Welnadum Odi. En dan hebben we boy, mina sabi doen aan is wat mina sabi het naar YouTube of wat of weet wat er gebeurt, ik weet het niet. Maar ik heb Rick Markit Odi. Letitia Gore Odi. En Keita Sabayo Odi. En met dat heb ik Melan van der Veer Odi. Melan van der Veer moeder dapen na in Swallow. En dan hebben we Florentine Bernstein Odi. Sintja Garden Odi. Mika Veldwijk Odi. Jayla Korondaba Odi. Natasha Odi. Natasha heeft de droom. Brachino, ik droomde dat mijn Juristaanse buurvrouw, waar ik ruzie mee heb, wierook ging branden in mijn huis. Wierook stond op mijn tafel. Wat betekent dat? Nou, een buurvrouw voor jou. Jullie staan op. Nou, een ingie voor jou. Zij dat we bon wierook in je osso. Zo'n tijd. Minusap sam pesa, maar wansam sa of wansam bede wan problema wan skande wan fuka bede ni osso. Da ingi no kon da abroma osso. Abroma firo sam sadu ayagina akande wan ogri of wan hebi bende da ayage gwe in yuvasi inaf do noti. Slesleti. Isabi toch? Want hij zo dat na ja bedoel aan trobi maar ano dati. So you see that pe na wansani sam den kon for you a ingi for you do you. Iverstaan? Hij kon zo dat na i bifro maar ana bifro im lukusa adu eigenlijk. A roko sa do. Want was man op na strati kun je also zomaar opbron wiro. Want isa wiro na viagi bungwe en mek kolokuko. Iverstaan? En dat abisma. Maar sami wa actie voor doen hè. Alali speaking na sakafasi. Go one today na baka en luku de boskopo sa you kisi en luku sam sana na you en luku fa you be firi
Je verstaan? En lukusa kun je, en lukusuma je chak kun je oso, like apronga samis, tegen je ja soto. Lukusuma je chak kun je oso. Je verstaan? Dan je sabi zei de apisi dat tipsa. Je verstaan? Sa je afu doen af doen note. Noti. Abigis ma doaro kokoba. Gantangi. Dan gaan we terug naar... Sigrid verband, odi. De speaking aan Sakafasi. En dan hebben we Telma, Saskia, odi. En Menig, odi. Wie normaal is alasan ya, hè? Vanuit Quakers, odi, sisang ale speaking aan Sakafasi. Albert Pinas, odi. Wendy Weldy Baldwin, odi. Goedenavond meneer Gino en kijkers. Een fijne moederdag. Ja, mensen, mijn brief moeder, iedere moeder aan haar vader. Moederdag, because sabi, maar moederdag aan vaderdag na aladi. So onteso tu sabi son maningre na mama na papa en son uma na mama na papa tu. Dat we bari moederdag alade ala neti juwala mala. Ja, respecti aan Sakafasi. Frego slager odi. Serana uma odi. En we hebben Jero Sultan odi en mitake boom. Johnny Jones op een aanem odi met Mitchell lang Jay odi. Frans Cairo odi baga. En Ricardo Baumgart odi. Zijn is Gino Jojo odi. Gratangi en dan hebben we Ken Frederik odi en Clara Ruth Sinclair odi dat naar Paris. Let's speak in ang Sakafasi. En Bransisa dene sami no si sami no kari let's speak in ang Sakafasi en de taki sami take mino take bukande wa tua my Frans. Koloking. Maar Bransisa dis bero a moitori tide da babakana lisa matia brekte aneti. Pomag de met jung grantangi du teka ting de kovo funu tena tata tena de wansa kasaba mama sei tak de juna krakti a yesi kopoti fu archi sami abu be chakonjunti de sa de konvo fu mi a obia fu mi nanga de konvo funu san jimi a krakti want te metaki et te me begi ji ala konvo ala yoka anga respeki fasi sa e holbaka jimi anga juno tapa hergron tapo watu alamala musme kwa kofufu ya pusrefi en cha unsrefi na boomfasi en waka pasi sa waka en dido asometaki en metaku alamala grantangi angala respecti fasi en ik ben volgende keer terug met het programma Akonvo. Nou wisani, ik ben iemand aan de Gunovian. Obia mag Gunovian. Vandaag is 10 mei 2026. Mensen, odi.